хотим каких-либо изменений, в первую очередь надо приучать к порядку каждому самому себя. И очень важно уважать друг друга. Вот принципы взаимоуважения, взаимоподдержки, помощи, они очень важны и для меня представляют очень большую ценность в жизни. Для Тетяни Каптєлової не було проблем з вибором професії. Вона народилася в сім'ї медиків і змалечку знала, що стане лікарем. Коли у 2002 році вона очолила колектив поліклініки «Інтерпайп», це було абсолютно логічно. Адже з 1989 року вона працювала цеховим терапевтом. І за цей час вже добре знала буквально кожного працівника заводу «Інтерпайп НТЗ». Я знаю, який там чуткий, внимательний, преданий своєму ділу чоловік. От вона вибрала медицину. И она в этой медицине растворилась полностью. И вы когда-нибудь придите к нам на день рождения Татьяны Леонидовны, это 6 ноября, вы увидите эту очаровательную, с красивыми голубыми глазами женщину, утопающую в море цветов. То есть все, кто может, и мал, и стар, и если они только находятся в области, в Днепропетровске, они все тут. Ззовні важко судити про обсяг роботи, який ліг на плечі головного лікаря поліклініки – чарівної і чуйної жінки. Під керівництвом Тетяни Леонідівни поліклініка «Інтерпайп» стала сучасним медичним закладом. Вона впевнено і поетапно вивела її на новий професійний рівень. А тільки-но з'явився час на невеликий перепочинок, Тетяні Каптєловій запропонували стати депутатом міськради. І до цієї справи вона ставиться розсудливо, відповідально, адже до неї звертаються ті самі люди, яких вона і лікує. Добрая она, очень добрая, во все вопросы вникает, спрашивает, рассказывает. Сделали трубы в подвальном помещении, полностью поменяли, поменяли электрощитовую и поставили тепловой счетчик, и нам они поставили двери туда. Она нам давно оказывает помощь. Монтажные швы она в нашем доме помогла сделать, крышу перекрывать. С лифтом у нас были проблемы, она нам также помогла. Спасибо ей огромное. На початку року ніхто не міг навіть уявити, що звичайний ритм життя кардинально змінить пандемія COVID-19. Як головний лікар та заступник голови комісії міськради з питань охорони здоров'я, Тетяна Каптєлова не могла залишитись осторонь. Вона координувала надання допомоги від компанії «Інтерпайп» та Фонду відродження регіону лікарням Дніпра та області. Компанія «Інтерпайп» дуже активно включилась в роботу по профілактиці развития эпидемии во всей стране и в нашем регионе. Мы буквально с первых же дней наладили активное сотрудничество с областным и городским штабом по профилактике распространения коронавирусной инфекции. Мы изучили потребность лечебных учреждений города и области в средствах индивидуальной защиты, в медицинском оборудовании для того, чтобы помочь городу, области противостоять эпидемии и организовать оказание медицинской помощи заболевшим на самом высоком уровне. Необхідну медтехніку та засоби індивідуального захисту отримали не лише опорні лікарні, а й медзаклади лівого берегу Дніпра. Серед них і 6-та міська лікарня. Коли почалася ця ситуація, то дзвінків було багато. Всі спрашували, що нам треба, щоб ми хотели в первую очередь иметь, приобрести там, или для того, чтобы нам облегчить нашу работу. Но здесь фонд відродження регіону много вопросов не задавал. Они просто планомерно выполняли свои обещания. Нам поставили и средства индивидуальной защиты, и, что немаловажно, апарати дихальне обладнання, це ШВЛи експертного класу. Я її особисто знаю як отличного організатора здравоохранення і як врача-практика. Тетяна Леонідівна завжди самостійно вивчала проблему, тому особисто відвідувала медичні заклади, що потребували оснащення, перевіряла якість придбаних матеріалів. Она була, мабуть, самим активним учасником нашого штабу по боротьбі з коронавірусом. Она активно взаимодействовала с городом, с областью, с больницами. Благодаря ей мы коммуницировали с ними. Она проверяла качество и правильность, да, по сертификатам того, что мы закупали для больниц города. Она активно помогала во всех вопросах, которые были связаны с коронавирусом.
И она большой молодец. Благодаря ей и такая работа и была проделана. Благодаря ей она была успешна. Те, що лікарі опинилися на передовій боротьби з коронавірусом – непрості слова. Тетяна Каптєлова також перехворіла на COVID-19 у важкій формі і мужньо вистояла у цей надскладний період. Це був великий шок для нас. Десь далеко, якісь абстрактні цифри, там 2-3 плюс чоловіка. Це от близький чоловік тобі заболів. Це дуже тяжело було. Ми всі переживали, слідили за цим, звісно. Тетяна Леонідовна дуже багато працювала зі службою закупки в тісному контакті. І плюс пацієнти ж у нас є. Тетяна Леонідовна, вона ж не тільки от жорсткий адміністратор. Знаєте, от є головний врач, от тільки головний врач і все. Тетяна Леонідовна приймала і пацієнтів теж в тому числі. Физические, психоэмоциональные перегрузки, они же снижают иммунную систему очень сильно. Поэтому на фоне, возможно, сниженного иммунитета, ведь не каждый же заболевает, даже если имел прямой, непосредственный контакт с больным человеком. Тетяна Каптєлова на власному досвіді впевнилась, що коронавірус – дуже підступна хвороба. Я хочу сказати, що о коварстві цього заболевання и абсолютной непрогнозируемости его протекания. И мы видим, что иногда люди и после 80 лет переносят заболевания практически бессимптомно. А молодые люди попадают в очень тяжелые ситуации. Поэтому я хотела бы призвать тех людей, которые переносят заболевания в легкой форме, проявлять социальную ответственность. Я вам хочу сказать по своему личному опыту, что коронавирусная инфекция, она есть. Когда затем вот ты заболел и общался с людьми, и заболевают другие люди, может быть, кому-то это будет безразлично, но я хочу сказать о своих переживаниях, насколько я переживала за своих родных, которые заболели от контакта со мной. Разом з нею захворіла й донька Ірина. Вона допомагала матері у той час, коли й сама потребувала уваги і лікування. Это, наверное, самые страшные дни в моей жизни. Если честно, вот, я была, мне даже страшно вспоминать вот это состояние. Глубокой ночью у неё забивалось дыхание. То есть она дышит, и в какой-то момент идет какой-то рывок в грудной клетке, и она начинает вот как бы лишаться воздуха. А аппарат уже на максимальной скорости. Я пыталась как-то вот сидеть рядом с ней и каждый вдох и выдох контролировать. Я ей ложила руки на живот, на грудь, говорю: «Мамочка, давай вот дыши, чтобы воздух прошел до живота». И потом он не збилося, видихає його. Тетяна Каптєлова обрала життя. Любов рідних та турбота колег допомогли здолати недугу. Навіть такий складний власний досвід Тетяна Леонідівна вирішила використати на благо інтересів медицини та людей і здавати плазму для створення ліків від COVID-19. Я почала плазму здавати, коли мені було особо тяжело. Я тогда просто для себя решила, что если я выживу, у меня будут антитела. Вот еще самое тоже такое интересное, что мы не понимаем, как долго будет иммунитет. Після лікарні Тетяна Каптєлова ще тривалий час відновлювала здоров'я за містом. На улюбленій дачі її чекала маленька ділянка з овочами та квітами, які вона встигла висадити до хвороби. Когда мне стало уже немного легче, я переживала, как там мои растения, политы ли они. Хорошо, что в это время, когда мы болели, как раз шли дожди. Конечно же, все заросло травой, бурьяном, но я настолько была восхищена, как меня встречали мои розы. И они меня встречали после больницы по особенному. Буйством цвета, притом расцвели те розы, которые совершенно цвели какими-то другими цветом и не так буйно, как в этом году. Вообще, вот у каждого человека есть свое место силы. Место, где человек находит какое-то единение с природой, где он может восстановить свою жизненную энергию и найти гармонию с собой,
природой, с миром. И для меня вот таким местом силы является мой дом, моя семья, люди, которые меня любят, такой, какая я есть, которые всегда меня поймут, помогут и поддержат, и разделят со мной и радости, и какие-то невзгоды. Тетяна Леонідівна любить готувати та пригощати гостей. Про її смачні пироги ходять легенди серед колег-медиків. Щира та чуйна вона у будь-якій справі. Чи то допомога своїм пацієнтам, чи то турбота про мешканців свого виборчого округу.